Peb toob kas los yog peb xav txais cov neeg los ua hauj lwm, xws li peb xav txais cov neeg ob tam neej na, txiv neej na, cuaj hlau, nkhaus hlau, txiav hlau, thib ntoo, ua koj riam koj txuas na. Cuaj hlau no mas cuaj tej nyuag nplos txuas, cuaj kos qhov cub, cuaj toom txhob, peb yeej cuaj ob peb yam hlau, xav phob ua coj los hav xaib rau tib neeg. Peb toob kas kas mab kos yog ob tam neej. Yog leej twg tuaj nyob tau rau lub hlis ham ib xyoos ces ib lub hlis no yog 2 lab kij. Thawj ib hlis no peb yug mov na. Ho yog leej twg tuaj nyob tau li peb hlis ham ib hlis ces ib hlis ntawd 1 lab 5 na. Ces thawj 10 hnub ntawd peb yug mov na. Ces leej twg nyob nyaum nas mas peb phwb nyiaj ntau thiab peb yug mov ntau na. Ces xav phob peb cov Hmoob yog leej twg nyiam txog dab no no ces hu tuaj nrog kuv sib tham na. Tus npawb xov tooj li qhov nej pom no ces yog kuv tus na, kuv